Ya wala watu le pa ia maulunga le mamalu la Alofia fa mole tutulai mai ya mole mai tonu le sao le tatu tina fa mole lava lana mai lalo le Alofia whaftai. O leo wato ai tau nuu i le whanua nei a le sao le awhionga i a mapusua. Le nai tua le tātua inga waia to toa iloa ma le tātua inga sa toa iloa. Ia wala watu mo le no tō wawanoa le nei. Eo le kou i. O whai teo ma le ie la moli mai. Aftai mapsua, whionga la lusa. Aftai nai tu o le tātua ainga. Le lawa i whalevi. Ainga sa pesa tā. O lea sa tō i tau nuu mai a. O tō whai teo. Te le ai.
Ia manato leo wa. Wata I mai le fala na fola loa. Le nei tai au le malai fua mai o Samoa. Ia mese foi lau whenga luenga pa ia le tua wa. Sa sawa tu ilunga nei. Ia fatu lima leo le ainga nei. A fifio mai matala mai au le nei tai au. I toi sau ninga cheo mātou tina. Ia la fuatu le pa ia lau whenga luenga. Ia au manu le nei tai au. Ina ia mose vi ingo le tua. Ia o tātou whātou whātu si o tātou tina le nei a fiafi whātai tele. Manu ia le tapo inga nei tai au. Alofa le aingo le tua nei tai au. Alofa. Ia, ula e praweleava man whaloalo. Pai ma fuanga le au whenga lunga tofia le tua. Whawhilo e lo tō malu. Ia e tatonu e le pai al tātu whawhilo i. Moana o mai se upu mai le o whionga le tua. Tō matawina i mtatai nei tātou maftanga le tai au la au whaitawina. Oua le whaila haunga e tōru ron whai kuamboe o le whaa. O le mea malon tausanga I mea uma maona lava po I mea uma lava I lalo o le langi. O ona po I whanau mai ai ma ona po e oti ai. O ona po e toto ai ma ona po e lia ina. O ona po e toto ai ma ona po e lia ina ai le mea o to ina. O ona po e whasioti ai ma ona po e fofo ai. O ona po e le peti ai ma ona po e ati e ai. O ona po e tangi ai ma ona po e ata ai. O ona po e tau whai tangi tui ai ma ona po e sasa ai. O ukuia man whamtalanga lea le Poto Solomona e whatatau I le o langa I soi fuai tangata ola nei lau langi. Ai ua tu mātanga e le atua I mea tupu I le vaenga taimi o le o langa ma le taimi o le soi fuanga tangata. O le lou malo na fuata, o le taimi malo na tautai, o le taimi ma le mea e tupu ai. O le taimi e fia ai, ma le taimi e whaanono ai. O le taimi e atatai, ma le taimi e whaau ai. Ma le taimi e maa losi ai, ma le taimi e ngasi ai. Ia ma le taimi e whanau mai ai. Ia ma le taimi e oti ai. Peila ona iai le tātou maftanga le nei, ma le fisita whainga le nei tai au. O le loi mata malingi, ma le whanonoa, ma le taimi leo le mautonu. O le taimi e misia ai le tātou maftanga, ma le tātou tina ia Toeolesasa. Ve leo whatau wa e whaima whonga anga o le au whenga lunga tofia le tua. So si whata whaitau langa o tātou mafuta nei tai au. E avea leo whaima whonga anga e whawhiroa I whata alofa toi le pa I o Samoa o popoto nei tai au. Ta alofa lava. Ta alofa atu I le ainga tina o le whaitua ia Toeolesasa. O le paia lava le la inga sa mulianga o le mapua whanauti. Ia, pe foi sua whafsuang. Ia, tainan foi le ainga sa kuala, ainga whalangilangi. Ia, ai le ngati foi lea foi le ainga sa lutongi, susu, e suai le urua ia li se yuli mto mata. Ia, tainan foi le opta ma le sua li. Ia, whatalofat foi I le tamamutua ia mapsua. Ia la vale le fio niu monalo te nan foi matua ia ta leu fa pe fo van mo le tau ia fa mo li to la fio mo ia te tu sa mo man la in sal balas pa ta lo fa ia te oto ia ona vele lo leo fa foma o lo to man o tio fo no fa ta lo fa pele ia ile au fenga no na to fia de tua o ma to I manei ia ale ngat foi le so se pa fenga taulangi o e kalesia se o tatu mafuta. Whawheroa ia toi ia te utou. E o tuso o tō whaiwa. La o tō whengai fo I molea se o matakua inga ale ainga I le malio se tatu tina. Whawheroa ia toi ia te utou le ava man whaaloalo ia. I tuafa man mahalo le tato li whaola o Yesu Kristo. Ia ai le ngata fo I lea. Whapito au ngawhala o whawheroa I le whawhengenga ia pasa Giovanni o le ato tawina la fionga le atua. Kai nai whama whanei ai le ainga whanonoa I le nei tai au. Ia o le apelua ia te utou lava Samoa I le nei tai au. Ia o le pese o le amatai tatu sauninga o I luma le ia whaftai.
Tamau in Langi, e pa ia lava no Swafton. Pātai lea tua i le pule whasoa i lono. Nei kai au fōu lea tua, o mawhai hei ona mātou poto while i mua. Pātai tamā, pātai i le awa noa. Me ngata i na a fōu e levi inga i a te oe, e mo le awa noa lea tua. E mo li mauhina le toi taimi o lau au hauna. E whale tua le tina pele i a Toeolesasa, Alofia i lunga o le whunga ele. Lord, I pray this morning for the sake of her family, for her beloved children who are brokenhearted. Lord, remind us this morning that they that wait upon the Lord shall renew their strength. Lord, give this generation a glimpse of the wonderful things you are preparing for those who love you. Remind us this morning, dear Lord, that you are our present help in our time of trouble. And Lord, we pray this morning, please, hold them all together in the palm of your mighty hand. Lea tua silsiliese, lea tua whamaoni, whamaiselo au lea tua I lunga le tamā pele. E soto ina ia mapusua ma le nofo alu whawawau. Whaaloto tele la ina na lua le atua. Ia maua le file mumoni ala o fio. Ma wapai atu. Ma le mauti noanga pe lata mai ala o toia fio mai. Whaman bia le atua le neisa nina. Whaman bia e lo upu fola mai lau au auna. Whaman bia I fukuanga uma lava.
o e toi samlinga o le mātou tina le nei aso, o le mātou te talo lea, e ale i le swafa peli Jesu. Amen. Good morning. Morning. Good morning. Turn to the person next to you from the Mole Loving the family to deal with the Tanata Tafa and say to them, you have a beautiful smile. Anaya ia katu alogo i le tala o sofa tatu tina. Moni Lava, every time that we will come here to Minto or wherever we will go, she had a beautiful smile. And this morning, we have a no tatu aiga moni life sketch, the eulogy of our dear mother this morning. We will hear many beautiful stories and the life that she has shared with us this morning. Praftai Lava i tatu aiga butaya. Whātara whātu le paia man malo le tātou mawhtanga nei tuasa. Swafa manu malolo tātou tua, tā lofa lava. Whātara whātu fo i te tai o sauninga ma paia lau whainga luenga le tua. Tusal nei tai au mātango whie. Manatu na le taimi, ia o le a whawawatua se tala. Le mawhtanga ma le tina, o le tuawhini, ia Toeolesasa, Togipau, Samoan, Alofia. Toeolesasa. O le lono se fulu maltasi, o whanau e to se fulu malelua, i o mātou mātua. Togipau Samoan vito lio solo, ia malona o lona ainga tamalea, a lona tina, o ngia vea le alo le ota le wa ili sa vea, liula manga mua. Ma whawhiri le alo to malatai, o matautu, whapea foi ia le alo i salano afa masanga, o whasi to tai. O lono mātou tina, o me sepa Togipau, le alo wihi senga whalawa mutalo whalwha, la whianga lano, ia ma lona tina o le mawhale, o le alo se tiu tofa o le whianga saipipi, ia o lona tina, ia o le alo sau, me le whianga o apolima. E ai usu ngara mātou tamai teimi o le talawau, i tō lua isi. Ese o mātou tina. Tama o le teini matua e ngoe a whawhili. Lea sa tinare o le mātou grandma. O le alo o lon tina o le aioni we. Ia Malaysia o mātou uso. O lona swafa o wha o whonu. Wha manu Togipau. Whatua mātou whilai. A wala te whita sulon tau sanga. E lea ia se o uso mo tō whawhine i rota malea. Wangana se o mātou man tau mai a tā o soifo mai. E iei lona tali. E le iwa aia i ei talun whanau mai. A o teimi a whaia la o newspaper. Sa o mawari whelo inga maleuso lea. Na o whesili atu e tau malono whai o Togipau. A o aia ki fōringa tamalea. Fōringa umaro tama. O lo soifua mai pea i le so.
ua valus funu valo na tau sanga. Tos fulu mali liu. To faolo toi. O lo mātou tua fine, i al mātou usole peno ta ua, o le ua valsu valo na tau sanga. O lo mātou tua fine, o lo iei nei o iei maotanga senga sei la whaitulea i Mantruet, ua valsu lima on tau sanga, al ua swalnidon valsu vono. Ia o lo usolea la mai ia, leifi, e te wati Togipau, ia molantosi e te leimo na alo e tolua, e fitu sui waneon tau sanga le masino a September tau sanga nei. O toela, o le nona se fulu matasi i o mātou lava mātua, e se fulu lua ai i a lok whātau waa, o tula yatu. Sa soifo mai o ia le so lua sumale, whao mati a wheu se lau lima sumale ono. Sa mātou la e lava i pia, me sa iai o mātou a ingolo mātou tamā i tu fiopa, ia mātou malanga li sa vai taimi le ono walu, e tausi a le tinao se o mātou tina, ona e na o ia le teini, ia e to tolu ia ona tuangani. O ina sa mātou oila na mātou ia la aitsa mātou malanga, sa ongai oia i la onga primary schoola, a le mātou i tumaroa mo i sai, le whiango sa ai, mulmuliane i o waluatu la onga high school a Palauli, ia manofa onga i o mātou anko sa veam whaiwhi au le whakasa, nā vai teini, ia si ona to si tiane ia pieno uma na onga, a whaiwa se lau fitsu marwha, a whaiwa se lau fitsu lima, ia wa lohi sa ili se ngā ruenga watau singo mātou. Ia a teimfo nā ua, whaasolo mai fo ia, la ua onga. Si ona ulfale ai le kolise o le ulbueng fo, a whaiwa se lau fitsu lima, a whaiwa se lau fitsu luona. Nālanga nata ile mātou e whelo inga malo tua whinei. Se ona tulia mai le aonga i lo fia tama le anga fo ina vai taimi ma pi atu i tupulanga se. Ia matulia na mele o le amen. Ia peita iane na o sola le tuila ngal matamal matu asaua. O sola le tuila meane. Ua maua ia o le atua ina. Ma veai ma au ma tangata le kalesia swito to e fia mai. Ina ua o liwi i liwa i sauninga. Se tasi o mua awal tala leia pasa tini le miun. Lwai te mitonu na alo te tai sunga ia pasa wipina wimoni. Ile mtanga luenga Amerika Samoa. O inala, ia na tama leia ilo. Wala fwa i mea uma. Ia e whaiele fila ngalo le tu. Amen. A whaiwa silau fitsu walu malanga maistasi o wo ole lauri. Ma whana iel ma mawhtanga o stangas fo i tā. Ma tufa tasi na ina le autalua. Ma tu ina yakina. Me neo wala watu la wole ya tā. Soli, o idole me le tupu. Na me o tupu. E idole me le tupu i yato e whato e loto fine. Na me o tupu. Sena, la vea. O lo whaorola pe ola. O te. What? O mena whana le tangata. A whaila ni tanga mea. Sau atongi lo pase so malanga i polo. Wa aise o tua fine o latu ni tō tua le whanma o oto ai. Says, what's happened? Lan me o tupu. Kamaram te langa rilo. Masalon whananga. Sa whai e nisi. A o sea tua i pulu whano le vehai. Are you sure? Yes. Ratria. Olo silfia le tu. At na e tau ia tu. Wo sa. O mala malama i tala lei. Le nganga wha mangalo oina whaia wha mangalo. Wai luma.
Vai lau whanau. Afe iwa se lau. Wale sfulu maa le tu efsotaia. Alu atua. Si ono mātu malanga mai. Ma malanga mai malo tinai. Afe iwa se lau walu ono i New Zealand. Ma mai lai le whaipaiponga alo uso. Tua le ia reisi. Ia mātu maila. E te o mawai o lawa i New Zealand ia. Tua whinei. Mana whanau. Mulmuliane mātou whailoai. Afe iwa se lau walsuluiwa. Wala mai leo atu le ma sian whanau o la iti ata maiti. Mātou ole i lunga le wantui hio. Whai mātou papakio a soi fuasa mātou tina. Te loran te maftanga fwina le mātou tina o soi fwomai. Sau te ia le whai papakio. Fuli mai lon tua. Awa ngā pau dalon of. O wai atu. Se toto lia atua. Sis, la me o toto li ai whapena loto. O maina o su. Sis, e rei whasia o e loto. Plarai le ai, no su. Sis, e bana o tau ia te ai. O te lofa whamao ni te. Mātu malanga mai Australia. Awhi msilau iwa lima, awhi msilau iwa ono, whai maa nuspepa i nei. So wholeti liwa lau nuspepa o moho tale i nei sini. Sa ili maua, mātou wheloa. Awhi msilau iwa iwa. Au sau lista i mea tili wa mai lau nuspepa from my brother. I need your help. But what? E ma whaina e alu ma awe. Lau tama teine te lonof. E mwhaiona e sotani yasit. Fatu, if you want to come, welcome. What's happened? Leise tala. Matuole masita matu nof. Tausanga atua masina e walu. Matu mafuta. Tala mai foi le sionisia tia. Me uma foi te talo i le tua. Te talo i le tua. Whatever is happening, forget it. Aisea, whainga tātele mea nei o tua whawhine. E lango i oi mata o tama. Tane o lato o tua whawhine. Wala umai li tina, tangi, whamalie, ses, whaftai le tua. O le lofa o le tua, mlana whaasino manga, mlana whaaltanga o lawea ina ailo tangata. Mana mla mau te losta i mua le whatua whaafonga i o uso. Ia leifi. Mo tua whaafine, manisi le ai nisisi lona, o amalo tō duai lo meo. Sa tanu la no mea. Fa maoni le lofa. Tina le malen fa na. No wa lo ma mlampa sita. Te pena la watpa. Au te ale avela unispep. Le atao alo te taushilo tina. Taushilo tama. Faya melele uma. Whaia le tua manuia moe. Pea e maua le anganga. Wha mangalo, ma le angalei. Ma mai lea ma. So nis, mo moli lava i lima o lon tila. Atu toi, lau tamalea. Look after your daughter. Alu, ai toi angalea. O le taimi o tue avea e te le tue wa ai i lau tama. Whanau mai wa whailona ainga. Saurana whai poi ponga. Whataula la whale. A sita. Whamunianga nā mo le tangata. Whanau lango i le tua nola. Mea mulmuli o tue whalongo foi.
lusi fali no fale tonu lai. O wita fo. Patu lamena ele wala au mai. Fe so ni atu. Aisea. Fa maoni ale lofa. Te lo paua le o le matu tua fine. La SCA lo na bring up. Mai o matu uso matu fa fine mo lantu aina. Ele i misa fatasi matu. Le iei fo se teime fe upua iai. O a matu fa nafo. Ele fe misai fo i latu. Fai matu reunion. Malanga atu lo le fina mo psua. Ia ma tua fine. O nalo matu mafuta i Amerika. O se mafutanga fefia. Aisea. E lemo whaia na ngalo. A wairo tua fina wa ia mapusu. Olo uso. Olo uso. Fa maoni lo olofa. Fa pena fo ino wheroa i mara uso ia. Leisi ma. O tua fa fine. I Amerika. Treat. O se uso. Ia i mato. Ia ke viso. Le so o tō whāno mātou tō whini. O malo long. Te mana tua lava. Raunga se tasi. Whaiwhi awal tala lei tau taua hui a tātou o le dokta. Mwela na raunga taua i te. O le sifi malpolonga. O whanonga le lana raunga na war whanonga. Asa o talanga mo ainga. A mātou la, a awe mātou le whiau le ai. Fia moni tono le ainga. Amen. Aisea. E maua le fia moni tono le ainga. Pe a whawae se ainga ia te wisa. Amen. O lau whaftai i lo tofe. E ui ai umasoi fua o mātou te loe. Na ngata se teimina soasani ei toi. A soi fua o mātou. E no whai lolo na ainga. E pi 76. I lo. Teimi nana. Mātou le toi whaila i lava. Tu mai lau. O le upo al mātou ta māmaro mātou tina. Ia i mātou. A whailo a inga whirwhiri lei. A wā. O lo manuia o lo malaya. E lunga o lau lava whirwhilinga. Aua foi. Nei ai a ina e se tas. Mafu angana. Na pele e tau. Le tō whine nei. Wha maoni le lofa. Teimi vili atu ai mana mea se soani. Patina la fosi tupe. A whai fui whala wila. O te loe polonga pa o tau me se whala wila wero mātou ai. Whai poi polo wa whine luatu. Mala na awhita la. Ai luatu mo whapu. Ia whani maliua. Sio matu. Aino sio matu. Ia na umal le ia. Aso fia lo wa fit. Whatu tina le ainga. Mai le awhita la. Tawa e avi. Te lasa a whapotu i. Sio usolea le i fino. Sio to fini. Atoi. Tu se le nina. Whawhitai ni manatu mai. Whawhitai le lofa. Le aso lo wafini. Abre se le nina. A walo whalawe. E le taua i a tan tupe. Pau ale me taua o le tātou whalwhan. Male whetau siai. Male nofo whalwhan. Wa tō whane i toi. Tonu mai o te mulmulia. Ali malanga i Samoa. O se temi muli lea wa ese asu so o ato Texas i o tō whine i a tau. Wha mai ana Texas i a tau. Tu wale lotu sa pati aso lumalanga i Samoa. Wha malanga tala, prada. O maa wale mafisau i malanga i Samoa. Le wai asu fau. Awe te poli mai stei mua mua lea. Awe te poli mai. Le walawa se mate o maua. Warfa moe moe. Lango te lola fui whatua e fo i mai. Sa pa ufo ia te.
o tole mamafa, o tio mātou usu sa maliu na la mtanga o masino aperila tau sanga nei. Batu le sis, ia manuiala malanga. Aso lua, leua malanga i wa. Leua mai tono le wa lele. Prada, whamunia tele le atua. Ia te ai, marwhaitua malanga adwena. Lot tele. Wa aile leilo so i fua malolo ina. Batu says, don't worry. Te talo mai, te talo atu. O foi wora le, ai koe tesi foi. O lea wa matana batu uaia. Manuia lawa le, wha muri talo mai, tato le whaikai pia o te foi mai. Wha pena lawa. Says, manuia le malanga. Malafu atu seleni. Wha tau e sau askulini. Amen. Tau nui Samoa. Tau teksi me for the first time. Wa te ia wa teksi mai. Ele mansanya. Mulmuliani. Tangi lau telefoni wa veao. Tau nu me la sa teksi atu la wa tau nu. Whaftai le tau nu mai. Staimini wala otu le tata noa. Lo wha tomiti. Ale poa na le sa. Wa veao. Tangi lau telefoni. Na wa aini me ia telefoni wa tunu me la sa vele ta ala. Ala ngona i lo loto. A waile masa ni no vili mai. Le atali. Wa tu le ame o tupu. Fa mai. Tama. Wa malo lolo matu tina. What? Wa malo lolo matu tina. Ta ala. Loteli. Waile leilo tu tama. Waile leilo tu tama. Uma lofa mata sanga mantina. Paftaile tua. Me alofa le ola na e fo ina. I le tua fine. Sai e tau tua ai. Ainga o lantani. Ma tausi ai, e sau alantala e pawale o tangata e tau tau so o mai ai so trofine. Ote. Te riro pai ote. Afta o maua nei whantai mātou whiloa i le kāresia. Mawhana te le la mafta. Ai maise le tinai a sarfina. Whaftaila. Whaila nia wanoa whapea troi i o tātu ainga. Mapasua, maise nai tu o tātu aini o tu taulangi o tu te wha mālulu atu, wha maualalo atu. Whai o le ase tau tua le hawa o tina nei, le tua whine, yaso sa o tō mafutai, mai ai le teimina tu uai o mātou, o pulawa tusi. Poto ale tautai. Ai sela wala nati au. Whamon Ia alu toi. Mangalo toi ni ona leanga. Ai a maini melelei. Whape nao na tiu wai la tātou sawalina. Sau niei tātou le aswe whia mailo tātou tai. Alo mo whanau. Toeolesasa, sita. Savea ta ala. No whai no for matu aina. Tau tanga lente nei whatoi. A maila whanau e whaini Swafton. Tai o tātou ainga e whai ainga o tātou mai so solo. Mai oia watu. A mai umatamiti. Ka awhia whai. Ka maila lela talanopo a isau. Wat pule au tō. Wai Swafton ta ua tui Swafton. Savea. Le lua ili. Taula papa ia malmapu i tō mau. Whiwhiri ai o tau, latu lewa mai a lewa mai a tāla e whaison savea. Latu ai ai a tū mai leo pa lava lea. Toi, pe ano whai atu, o le tangata malon whasino manga. E lema whai au na motusia. O le mātu talo, iei loa e
le tuo o lo maupolo le ngalo o malau whanau. Ia I mātou mauso ma tua whawhi. Ua tō whane whawhtaile le tua. Me alofa leola sa fo ino moia. Tau tuai masana o unanga. Lea ua ule nai tuolo tātu ainga. Or mātou tala. Whamangano. A wā olo uola. Ua ia ke riso lea. A lo uoti. O lo manuia lea. Ia tusi a muia he uoti. Oe uoti. O ileri. A mata atu ni yunpo. Yo alato ngalu na foi. Muli mai lea. Ia te lato. Whaamani tele le tua. I nei aso le aso fia fiori. Tua fino le tina i atoe. Whaamani le tua. Le mamalo le tātua fia. Soi fua. Talofa tatu ainga pele lene taiao. Ia o le taimi nei o le molimau si o tama. Ai ele atoatoa le malosi e sawaina ia luma nei e whai eilana molimau. Ai avea ia ao e whai masui. Si o tama e moli atuela na molimau. So o le molimau la lea o si o tama o lea ua uma o na tusimai ana upu. Yeah. Toe, si au mana mea. Ua e alu mani awha whaku. Ua le mawhai ona o moe I pō. E whaangalo whangata oe. Whawhetai mo lau tau singa whamaoni I te au. E ui lava I taimi. E te lela vai, ai te tūmai lava e whai mai le tā lau iputi e whai sau mea ai tau mawha. Whawhitai mo lau alofa wha maoni I te au. So se mea o ti ngālo tino. Ua o misia lava lau pai mai e lomi mai lau ulu. Su e mai lau ki. E fsoso ani mai ai le lominga lo ulu. Ua e alu. Ua o leiloa mea ua e alu ua o leiloa mea ua le kia kakavale. Le key card. La wallet. Ua leiloa foi pole ale joa ua kua e foi ko kingi. Awa o mea umaia e te mau popo uma lava ai. O te alu lava o te whamalu ai ua o sau. O ta pena uma atu ta moenga. O fua o lava ua sauni uma mai lava lunga lo moenga. Ua umisia lava taimi ta te tala no ai. Mata ai ta TV. Ta ata Samoa lunga le YouTube. Ua le ai sesi o te toi tala no ai ma whai aso ai. Ue alu whafua sei, e le aisa upu whama vai mai ati au. Ue e tūna o au nei, a e ui lea. Whawhetai mo lau tau singa, whamaoni ati au. Whawhetai lau tau tua I te tonu o lau ainga. Ai meise, o te whawhetai I le tā whanau. Whawhetai mo tā grandchildren, great-grandchildren. Ua tā mawaina. A ova ai I tā whanau. O te toiwa ai pera I o wholinga matango fie. Aue ne pupole mai a amani. O lea lau ale momoli a amani lea onga piki mai a amani. Au se pole se mea. O lea la mu vakusulu maka ala e kausi au I orka whale. Au se pole. Wa ngā foi la walu koe foi mai foi miliama ia.
Ke alofa whamaongi ia oe. E le ai sesi I lo whaku. Moe file mu lola upele. E le toi umi. Ai e o lewa I aso ua o laku. Ia, o le manu mau ka so sama. Ia, whaftai lava. Whaftai mapasua mole mau mata mo. I just couldn't help it. That was very powerful and very emotional. Mole mau. Ele tau kami fua ko tau kami masu. Ya whaftai. Ole awala watu I le pese whapitoa le katu waina. O le teimi nei o rao tō pese whapitoa whaptai. Bibi.
mo le foi whaafitai le sunga le whaifiau ia asta ia koko mo le mau mata mo fie o solo to fine. And thank you, Sita, for sharing your dad's testimony. Sao whanoi le te tai o Samin sunga ia Pastor Giovanni pe mawhai una whai sa mo le mau ia mai whaafitai le sunga le whaifi au ua tu mai lava noi whai sa mo le mau ai o le ia o pokala a umara mo le mau ia ona so mai lo le ama mo le mau o le kale sia Minto moi la to elo sila fi o sa fai fi au i nei mal matu ainga mai le tausanga e lua fe mal fase yo le lua fe skumon so es lua la tausanga o ma fai fi au le kale sia ia so mai e lo mal sunga ia Ram stupe ia o le fu mo malanga sunga ia Ramsey i Melbourne ai i Queensland ia le ua sumai le sunga ia Giovanni Stowers e whaawau ia le ngā ruenga le tue nei o te taunu mai le lua afe manwha o iei le kale sia i le o mai Seraphim o te saulai lea mawala au dia ma ua i ngā ruenga i le lua afe manwha o masani ia le atufani o le teimi lea sa mato iei lea aonga no uloina fo'i o le atufale malanga mai laurika ia mai o te sau fo'i i nei atu ruma ma o masani lugu lea o lauriki o le whaale tonunga i o tangata o le matonga o le teimi o iei sa moa e masani na mato o e whaia aonga fo'i lea master guides a mato atu la whaia aonga sole o le matau tia i o tala o le lugu sei tu longa le lugu o lauri o te saula i le kale sia mamau mai o lo o tungu i lea fo i tamani i mawhai la uma mai lauri o leo whaafitai fo i le maliwa toe whei loa i atuai i tamama tutua o le kale sia le sunga le atufale ia me se fo tu lea sa malanga i sa moa ia mau whamautu i sa moa ia malito tele o le tausanga mua ia whiloa ia i fo i mapusua le tepi na ele i mapusua a o na suafa matai o tui tangata o o tau whaalongo ane i se i mo matai whape tui tangata o e voi leo ke fefe fo le e nei o sau o whaalongo i le suafa le tui tangata o mai o le tausanga mua ana o le tangata lea po le sunga fo i le toi lea tui tangata o na lu ia ia o tui tangata o le si mato fo mai o mai tauina sole o le leo te tele i o tangata o lewa na unga lue mai e kale sia o sau le kale sia mi sole pe i o te linga fo le e le ngata i le pau o leo le leo te pinga ki kau fefe i skei ni fo ia ai o te whaafetai o na o lea sa iei te mamatua ia le atufan pe o ia lea a iei se me vesi o le kale sia o ia lava e wha file muina mea pe la o i o te wapa ai iei teimi fo ile a whai matu fono e bevesi o le sunga ia le atufane wha file muina e matu manu ina o masani a tuitanga dola ma o le fionga fo ia makusua ma toi o inana a mata ina develop le matu mafutanga ma walu o mafana le matu mafutanga wai loe toi e tutusa matu wasu whanau ma le asu whanau al masang ia David ma Jonathan o teimi umala e whai ei le matu wasu whanau e lafo mai ai e toe le kāt whakmanuia ia ma le
lua se lau tā lai tonu, au mai mo lo waswana. Ele misi le. So, o le tasi nā winga o le neiti nā ele ngalo ia ta. E lafo mai ana wha amaniama. Ia ma le tupe tonu o le kā. Develop le mātou mafutanga. O se tasi o tūlanga o mai te wina i le tinale nei, ese le anga manu. Matu tau nuu mai o te tupe ia le tina ia toi. Mai o te alu ese la. Mawala ulia ma ua i ngā ruenga i e kālesia pāra. O lo te tupe toi le teini nā. Ai pēia le ua o sui te tupe ia tamalo e teini nā. If I remember correctly. Ua lewa na tau wha ma vai toi fia malo. Ai le mana o le kālesia e se el te e ta umai ai. Inga o le tasi nei tangata wha maoni le mātou e kālesia. I mea tau tu. So praise the Lord. Tonu o leo o umana o tau wha fonga i le tele o isi tala mātou mo fie mo winga o le leitina. Ai o te mana o e wha soa le mea na. I just want to mention that, for Toe and Maposua's children, grandchildren and great-grandchildren, your mother was a very able treasurer for the church, and she wanted to resign from the position, but the church didn't want to release her because we couldn't really find anyone that we could trust. And so she had to take that position on, and continue on with that. Ina ua toi maua sisi tangata whokea e whatutua ina ia tangaloa. Io inala lena toi amata i loa ona toi se e le teutuke. Ia ai malo lo ia le tina ia toi. So one of your great-grandmas, she was a very faithful lady, a very honorable lady, a very godly lady. O se tina e ese le tausa afia o na winga. E wha maoni ai e anga madufo. E teimi bevesi ai ia le kālesia. O te leo wha alongo o ta ua le suafa o toe fo i lea ini mea fo iai e tau e misa i tangata. Le te ua misi a tau, but I never heard that. Le wha alongo a o fo i te me whai e ia fono e ese le saunoanga mata mo fie ma tau sa fie o le tina i ono wi. E pea o tato moni mo wi. Ia amu ia ma posua ia. Wana maua se tina tau. Ia ai o le ua mo tusia le mafutanga mata mo fie le moni maua le altama. Ia o le ana ta uana po fo i lea ia uso o maposua. E alu tai whaalua tai whaatolu le holi. Ai o le ana matala no le lea ma maposua. Ina ua maua le tala ma asiasi mai matukala no maposua. Fa mai maposua ia. Le ai o ia e le o toi manatu ai le natu langa. O le ua ta pena le lei maposua. Mo le langi ma le ola whaavau e me. Ia, whaafitai maposua. O le awha mata mai e isa uon mau. Tene i o leo te fiataltala no atu ia. Ia, ai e manu i le tātou teini. Ai tau nei ia whaamaise le nganga o le tua. I lau sunga maposua. Kai pea foi ia le no fualo. Ai meise le pa ia man mamaru ai ngana lua. O lau sunga le whaifi au ma le kālesia. Ia e file mu o le tua tausia. Ia Alofia ngai tātou ma mawhitianga ai tātou te whaafitai. Oro i e wha moenga. E lea so e toi a fio mai e Jesu tātou te toi whailua iai. Mai e wā whe moe whai ngamala.
that is the hope that we have. When Jesus Christ comes, we will meet our loved ones again, including Toy, and I just can't wait for that beautiful moment. Swafton will have no hour. Itulane, will have allowed to loa, yellow morning mouth, I'll tap to Kali Sia Minto. Swafton. O le tala e whai i le matou i tu māloi i whale alili, he whapea. E, ua mata tamā li i lau whanua o le manu Samoa. E whapea nā le mata ngofia o le tai aole nei. Ina ua o whanga poto a inga ngalua. Suli ma whioi o le tala le. Whapea le e kālesia pele i Minto nei. E tātou te moni mawina i a toi sauninga. O si o tātou tina whapelpeleina. Ai vi ia le tua, wa ia au mai ala na upu, i le tuisia i saia lima fitu whai upu e lua, e whapea. E ulu atu o ia i le file mu. Lātou te malo lo i o lātou moenga. O i lātou ia, o e sāba vali, maletona. O le finangalo le atua o le mua e le fuatia. O le tia e le se ua. O le tau e velo i le mani noa. Whai mai le maua paulo i le tuisi o Roma su whawha i upo e waru. A whai tātou te ola mo le ali. Pe a whai e oti mo le ali. O le nei, pe oti i tātou, o tangata i tātou, o le ali i lawa ia. O te whatulou i o tau paia mo o tau mamaru. Paia wha le atua, paia wha le anganuu, paia wha le malo. O le au leo o iai. O wai iai lo tatununga. Ua tasi lo tātou wha lupenga i te tonu le mea nei. O tātou o whanaua le atua. Ai o te lea saina le vasa, a vea lo whatau waa o le whailau tusia le ekalesia, a le tina peleina, e whai mawhafonga tau moli, i le susu wai o le susunga le whawhengainga i a Pastor Giovanni, ma le whaletua ia Nicolette, tai o toi ina tai, ma le mamalu le kalesia, e whaaleo i nā tuai se matou moni maupupu, i le soifu au auna o le tina, i te tonu ngā luenga le atua, i Minto nei. Na whaavae le kalesia Minto i le tausanga i tasi iwa fitu, a o whaia sauninga i le whale aonga. Ma o le tina i atoi o se tasi o i lātou na whatuina le nei ekalesia. She was one of the founding members of the Minto Samoan SDA Church. I le tele o tausanga na nofo ia i le tina le nofo o le komiti tu mau. Ona o le aveai o ia ma taitai o mtanga duenga. E Alofia ai le taitai o ti a kono tamaitai. Matanga luenga tō reka, lea ua whaingoa ina nei o le matanga luenga ti nā matamaitai. O le matanga luenga lea ngasa pati, ma le matanga luenga whanau. Sa avea foi o ia ma whailau tusi o le kalesia. Whailau tusi o matanga luenga pe o le whatala inga. Komiti o manmanu, whatasi ai ma le matanga luenga, a ti nā matamaitai. Ai o le tofinga tu pito sa tele i ai le soifua au o le matanga luenga tupu. Sa tofia le tina e avea mataitai o lea matanga luenga e si linga ma se fulu tausanga. I le tausanga afes fulwono na whapena on whaamawai ai le tina ma tofinga lea. Oto e, sa whaamatua i tumu i ai le matanga luenga tupu. E o mai lava le amatanga o le nei tausanga o lo whaamalu mai pea i le komiti a tupu. E ala i whaamalo si au, ma whautu wanga au wāle soronga le leo ngā luenga. O lana māsani, pe ama e asauninga. Uma loa o na whawhai loa i da tofi. O na sa wali mai le tūlea, le tū whale le e iai le lau le komite tu. Ma lana whaamtalanga i whapea. Whaafetai mo o tau tiute le nei sapati. Ia whaamanui. Ia te oto. Foa i le poto mai tobai, a wale tautuaina na
very encouraging. She had eyes that saw the good in others. Otoi, tina o le whaangalo matao no wing. E mata ata, e anga mali e fo. E loto alofa mafsosoani so se tasi, e yaile mana o mea. O se tina e lango sua I so se mtanga luenga le ikalisia. I le tausanga le nei, sa iai pe le lisi o le au faiteu fungana au le ikalisia. E fia I loa o mai ngayoinga le ikalisia. Mai taulanga ofo, ai mai se ngayoinga a mtanga luenga whanau. A whai mata whanatanga komiti tu mau po o whanatanga wha le ikalisia, whanatanga wha business le ikalisia. E mana tua o mai toe I o mai on wha pasia ina le ikalisia. Ngona fo ia na whautuanga wha pia. Se awa toi te popole. Soi fua le o toe, o se tina e whinau e whai le mesini. O se tina e whinau e whai le mea sao ma le mea tō. O se tina e pele ia lana whanau, ma whanau a lana whanau, ai mai se lana e karesi. A whai, nisi taimi a whai ripoti am tanga duenga. A misi mai se vaenga I se report. I must say report to best believe she will address it. She upheld high standards in protecting the integrity of our finance system. She loved this church. She cherished. Sa ili se upu o le vaunga ngana e mawhai una fiso o tae iai o tatula ngona mawhatia ia. Ai on maftanga. I tausanga e tele. Ai tā lofa ua ule maua. Whai maila mo le maua tā rita e tu se salamo e tolu whawha I pasumaka. Whapea. Ua lata mai I oba. Ua ia whaola foi. Ie loto nuti mo moia. Toe. E ui lava o se whala au e whalunga tā. O non maliu malioti. Wa uma ona fa fo manino le fiona pa ia le tu e iai le fa mo tu atu tu uma ma pusua ma pa ia ainga fa va mai se le tatu ma ftanga le neita ya o le tala le leile na e sufi ai o tatu le ngona ma ftia I so ele e iai le mautinoanga o le fa mo tu atu o le maliu malioti Maunia tu se whaalinga e lua tasi wha I poe wha o te whia whaita wina. E solo I sea fo I le atua lo I mata uma o I lato, I o lato mata, e lea po se whaanono. E lea I fo I se toke punga, a wā uma vai atu mea momu. O sa afia finga ma lo whaanga, mai lau e kalesia I Minto ma I lato o lo au mau I atu nu mau, ai mai se fo ia I lato o le mawhai on awai mai le nei aso. Pele I nā moe file muia. Se I tātou toi au lia le tai au a enga I nu o wholwholang. Ia whamanuia mai le atua I le nei aso. Le soifuanga ma le talaanga o si o tātou tina whapepeleina ia Toeolesasa Togipau Alofia. Whaftai mwani.
God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. Toeolesasa.
le kalesia mo le lo nata le mau mata fie ia o desse mata fie ia o fatuai tina ia toe ele mali wala mato ainga na fai na drua de tausanga o tea o mana tuai leo le fautuanga patele fada tautunu na mai le tele o moli mau o na to tele le mato ainga tele foi au moli mau pe mai patele ato mai fai to moli mau tu la fono nei o moli mau mai the more words you say the more mistakes you will make. The less words, the less mistakes. No words, no mistakes. O manatu le taeao le sa tu ele faia sa utala. Ni te ua si se atu se fa utala. Pe tai mus male songa fifi au. Fai sa pa utala. Taeao le nei tula mo le matu mafutanga ma le tina ia toe. Po na po ele fe au sa mamanu atuai tonu le fe au ia tulanga le matou mafutanga ma le tina ia toe le fo ina u tu fa fonga le mau sunga fe au ia tuni kasi tuni lai kam ilana ia fo mo le mau la lato mafutanga ma la lato ma le tina ia toe mai fe au tonu mai o Polo mai o le kalesia nei se kalesia fusu mo ile ona to tele la to falu tata ai no o to no se le kalesia nei o tu no ti sa mo le sia o fusu ai pia mo tu la fusu e la to fusu ai foi la to so lo le afu le au fusu o ti sa la o le ai au fusu ai la au so afu le sa la to tele le mate kalesia you know we fifi le mo e tu sama o me fe au ni la fono tanga mo mola ele ia la o toi ai pena le tele le toi ina o fa longo o pe wa o lai challenge mai foi le o le toi ina ia tui tanga taola le anga o le swafa tui tanga taola ia o le to manu le na ya e ai ni polonga o sa moa ia tonga le tamo tui tanga taola ai fu mele i malo no so tui ta sa wali ia o tui tanga taola la o le toa o te le lopo ai o se pule matu le tui ta sa wali o tui tanga taola o tanga tai toa rona we e pe foi la sa u ia fa talanga tuina pe fiu la vale foi le tele o na fa talanga o no toa ai una uma le ma so ta inga le ma si o ma ono o wanu le o wasiasi ai no la mauta ma fatua ya toe amata mai la le ma fana o ma to ma tan e pe la ua oni matua ya ma ua ma atina le ngwen ma lia e fautua ma tala noa mai ile matou na luenga mane tinaya toe me se le tama tua ya tu tanga tola po mapsua le fionga ya mapsua o toe le tinaya finau mola na fanau finau molo na ainga finau fo imole tua mala le kanisia le mit ele ai sona na va po sona to mai fo ile le awala fa de no po ai fai e toe tiute e popoto ai tala vou tulanga o masini ia fa computer a wala fa ten kolos ona olona finau pe tusi le fast paper pe tusi le api le fa nga ina le computer ai mafai e toe ona fai nga luenga bio nga luenga te oloa le kalisia le ne te inga o matanga luenga le kalisia ai se finau lona finau foi le o fa tasi malona fa maoni tulanga o te lenga ma whainga tauranga le kalisia ua mau aile malu le nei. O le longa tua e whamao ni tauranga ma ave le tupe. E whai ele ngā luenga le tua. La ua malita mai a mapusua le whamao ni o ila ua i o la tiute ma le matu ngā luenga i Minto nei. Le ngata i lea, o le tina pe o nā bati le pōna pō. E whautua.
O whamele whamtalanga tātou Samoa, whanau o tangata i whangai. Whapenale, tinale. Ele alo ia le whautua, a wale manuia o nga ruenga le tua. A wafo i ma ua na te ia le tātou nga ruenga i Minto nei. O le ale whale tonu e whautua mai lava o le alofa. Alofa ia i ma ua, alofa i le kalesia. A wana te waai ia ma ua, o i ma ua o lana whanau. Tui, sua, o te tenu. Te alofa whamaoni ia te oi. Le o malanga ni tina o te lofo. Le a sui fo i o langon. Sui fo i no mawhawhau o wau tua na oi. Mai mau pe ana whapeo lo te lato mai. Ia o te lato la vai. Whaile tā kumi mō, whai mai ia ni lo matua hana. O lana au kumi mō ia o tui matoe. Ia lea ko malolo hana. Ia lea fo malolo ati toe. Iwa tau sanga o iai nei. Whāmu ni o whaia le kalesia ni nei. Tina matua ia mo'o. Tina matua ia lili toa i loa. Tina matua ia hana marina. Lea ua watu nei. Ma le tina matua ia toe. O ila tau sa poutuo kalesia le nei. Pitai, ia. Ule lapa le tua. Tate kalesia. Malu la ofia le nitai au. Asa tato ngadwen. Ta wai tato. Ta wai fo ile tua. Tato mogo le ola mai manos. Tato te au mai. Familia le tua. Tato maftana. Ya nise fo ile sunga le fifi au. Pasi Giovanni Stowers. Tua ya Nicolette. Tato ngadwen le Minto nei. Le fo ile tua le fifi au. Ya mai maftana. Toeolesasa, Ifanoanoa, Lotsuamanai. Betayo Yesu nate, Sitia Raula, Sitia Raula, Yesu, There are many words that one can choose to tell a story about a person's life. No money, but there was still $20 for a McDonald's. Yes. Her cooking was the best. My mum brought up my children, and she makes our money's lunch every single day. But it tell me I pay on a 5-star for the aina. On my toe muffin. Another one said, on the lunch, not a coco samo. Or sorry, not a coco lesa. Tasi le toi, I tofu atu me ti uma man toi tas. E loto alofa. For my for listening at family is defined by love, not by blood.
I would do anything just to massage her feet. And I like what Faith Al said on the board from Lady Faith Al. Death brings uncertainty, but Jesus brings certainty. Let me say that again. Death brings uncertainty, but Jesus brings certainty. Hello, sunga mapusu marfana. Felicity to Alatu and Miriam. Woman tata whaalongi mon mau es. Peitai nei tai au e iei te au o te whetu I natu ia te o tau e whai ma se whesosuangi e whai fo I mo se whaamaro si anga mō tata o de ainga whaanoa noa. A toa mara tata o whio o whai ma whaatasi mai I de nei tai o le au tū whapea. Make God your what? Your focus. Make God your focus. I would just like to go forward. That's why I don't know that I'm over, but more than we want to fight on. So did you watch an awesome affair when you love a little breakfast there? That's fight on when you have one fight on. It says, I have cried until the tears no longer come. My heart is broken. My spirit is poured out in agony as I see the desperate plight of my people. Toi fo'i atu tātou I tusile o awenga. Oi nā ole au mai ese upu whaamawhana whana mō tātou le Alofia, mō tātou le ainga whaanoa noa, awenga ma tau pua lua, awenga ma tau pua tonu, wa tātou silafia. Wa tu lai mai a Jeremiah, he is now standing there and he can see that the children are in pain. He can see o le nu wa yele whaale tonu, wa yele pupu ngā tia. O yele ti ngā, o yei fo le loto momomo. Mafu angananga for my Jeremiah neta ape a tatu pai to'alawi tatu mau. He says, Wotan, I have cried the tears. No longer because my heart is broken. My heart is poured out in agony as I see the what? The desperate plight of my people. See the fear Jeremiah. Le whaale tonu leo o yeila na nu. Ona yef sitting here le tua pe ai sia wai. Beitai, and he also says to each of us today, when life falls apart, what happens? God remains what? Turn to the person next to you and say these words. When life falls apart, yes, 1, 2, repeat after me. When life falls apart, say it again. When life falls apart, yes, God remains faithful. Trusting God one step at a time, you must now make God your focus. Mapusua ma le whanau nei tātou ai na whaanoa no for mai tātou mau. Ia tātou focus pe I le tūmalana. Malana whingalo mō tātou umalawa I nei taini whainga tātou mai tātou mau pe a tātou pai toi ai whaitau. Amen. Fapenat says, when life is heavy and hard to take, go off by yourself, enter the silence, bow in prayer, don't ask questions, and it says what? And wait for God to appear. Well, mana ona nā mō tātou ainga nei tāle, mana ona foi nā mō tātou le Alofia. Ia tātou sila pia. Wa tātou iei I nei taini whainga tāle au pongi sā o le maliu ma le oti. Ai petai o whamaile tu ia tātou umalawa nei tāu. Wait, whaatantani. Ma le whire mu, because I have something special for you. Amen. If we continue, it says, o tātou wa ai menyu o leiloa. We focus on the loss. O tātou focus I mea ia tātou leiloa mo luminai. O tātou focus I ti ngāle o iei I tai au nei.
Peitai mo sa mayor mia in leita pe atata vai to again. Say tata fai tau le fa mun fai tau. Yes. Amen. For making you, find a quiet, secluded place so you won't be tempted to role play before God. Just be there as simply and honestly as you can imagine. The focus will shift from you to God, and you will now sense His presence. Amen. The focus shifts away from you. It is no longer about you. It is now all about God. And when it becomes all about God, you suddenly become aware o le tua e fia sao nia se wha manuianga mo oe mafu angana whanei tatu wainga mo nei tai au. Make sure your focus is on who? God. Wa tatu jake thinking ta focus pere. Tu lona lua, release your fears where? To God. Tu watu mei whangatai fia ile tua. Release them. Because o le lave leo tangata na sala, o le lave leo tangata kerishana, e masani o tatawa. That's what we are good at. But it says, release your fears, do what you pay if you fear. Ilima o le tua. Na whape na fo i e mia i lana vai i le nu. Ma fu angna fa mai lore tata tusire a wenga mata koe tau whai tau mani ni e whai tau. From the bottom of the pit, O Lord, I cried out to you, and when I begged you to listen to my cry, you heard, you answered me, and you said to me, Awetea. I can remember when I was growing up, there used to be a saying on those t-shirts that they bought from Samoa. You remember those t-shirts? We all bought them, and what did they say? No 50. No 50. And I can honestly say this morning, when it comes to God, no 50. Amen. No 50. So they love it. You see, Jeremiah was around. He knew that he had fears. I made tato mau. Avatu pe le tua. Ole tua e le tu la fo i tato. Ona fa mai lo tu si salamu pe tato vai to ya. Feita. It says there, and I prayed to the Lord, and He answered me. He freed me from what? From everything I fear. You know, the beauty of the book of Lamentations, it says, not just lafo, it says, kongi, so in other words, God says, throw it to me. Why? Because I have bigger shoulders than you, Makusua. Aisha, ono wa uno fai oi. Wa uno fai oi, wa uno fai whanau, o wa uno fai fotina. Ma o leala fu meile tu nei taimi whangata. Tu watu pe yati. Give it to God. Why? Because I can trust you. In your weakness, you will find His goodness. You know, for me, he says what? Do not be afraid. You may fear the future, you may fear failure, you may fear loss, you may fear uncertainty. For me, tato mau, tu bear iletua. Like I said, I'm not long. Trust in God one step at a time. Make God your focus. Lord, release your fears into God's hands. Secure your life. I like that word secure. What does that mean? Secure your life in God and His what? For langa ia e fia tu ina tu ya tata umala. For my tata mo tu si awenga mata ko lima sai tata faitau when you eva mo mo faitau.
It says, restore us, O Lord, and bring us back to you again. Give us back the joys we once had. For my tato mau neta, toi foi atu mato I the mera na mato gay. Take us back to where we were, where we can find the joy that we found in you before the Maro Lord Mato Tina toi. You know about tato neta, e suia, you neolang mo tato yay. E sui foi tingata I neolang mo tato yay. E sui foi businessy, e sui yama and umana neolang mo tato yay. But the one thing that never changes is God Himself. May Lord our wing with our joy, we are tato what fight out yay from more fight out. You know, if you're forgetting anything else as we close this morning, it says there, the Lord is good to what? Everyone who trusts Him. So it is best for us to what? Wait in what? Wait in patience. And then it says after that, to wait for the Lord to what? To wait for the Lord to save us. Ia avea le tātou li whaola le tua o se taula mo oe mau I nei o lang mo tātou iai. O te wala o wina ma whaalo, halo wha mo mole. So ia maku sua ma whanau, e ma whaino lātu tūra I mai wha mo mole. So ia maku sua ta ala, ia mai fo ia. Felicity, Miriama, e whaino tūra I mai wha mo mole. That's all. If I can just have you just surround them. Mum's eye. All right. Stand in the middle and or you can just stand around. Now each one you just put your hands on the casket. If you can. Sit. For my tato mau neta. Yes, agree. Would you agree? So I made other for my make God your what? To my fellow release your fears into what? God's hands. To me yet polefia. Ilimole to. On for my Lord Vagnuton. Secure your life in God and His what? For us. Lausuma suma fana. Ole mana onga le fear neta help. Mo octo. Yo to see the fear. Ole tua and le tu la for yo to. Yoi, wa moi fire mole tatu tina pele toi. Wa yesa ni mole nasho toi fio mayele tatu ni faola. And the beautiness of that is when she opens her eyes again when Jesus comes, the first thing she's going to see is, oh, Maniatu Mapsu, it's not you. And it's not the kids. The first things that Toi will see are the eyes of her Jesus. Amen. The one that she loved, the one that she recognized as her Savior, is the one she will see when He comes again. Amen. Mo te lo o mana o fo ina o tina ya Toi mo o ma ni ta fa pe na fo lo sumu ma le ai. Ya tato no sauni mo le na so to fio mai tato li faola. Why? Because on that day when He comes again, you will then see Toi. And when you see her again, I can just imagine, as I've heard, because we'll for a long walking morning, more fear. And I have seen a woman who served a God who she loved. Amen. And I can't wait to meet this woman called Toi. As she comes over to me, she goes, "Oh, would you like a drink?" And it will be percent orange juice. But when Jesus comes again,
Pena sa no me foi listinata. Ele tu se fa alin sa pe lusu. Ele to yaisia. Sa we. Ele to yaisia. Ele to yaisia. Aisha, because we're far from winning now, my love. Amen. And on that day when he comes again, everything will be made new. Lo suna toina, I can see it's very hard for you to get up. When Jesus comes again, you will run with the angels. Amen. Praise the Lord. When Jesus comes again, eleto yeshi mungu. Can't wait till Jesus comes again. Eleto yeshi mungu faith out. And it was like what? When Jesus comes again. When Jesus comes again, it's out of aina. For my le, for example, for my le monimau le tu moima. Or the atata to have a fall in the matter of fear or man. So our prayer today as we leave this place is that God will now uphold you, Mopsua. That God will uphold you and the children. And that God will continue to bless you as you begin a new journey without one. But the journey you now begins with a God who will just take care of every step of the way. O se tua e alofa, o se tua e tarimana, o se tua e whainea ni whingalo mo tātou ki You know, there's a song that Albert Slaughter sings and it goes like this. It goes like this. He's all I need. He's all I need. Jesus is all I need. He's all I need. He's all I need. Jesus is all I need. Mamaya important this one talk about it. Oh, man, on the way. Yes, Kristo. So this is now a challenge to each of you sitting here today. You've heard the good news. You know the good news. Where should a fear man on Tinalea? And if you believe that, all you now need is Jesus. Amen. Because when you have Jesus, you don't need anything else. Amen. Yeah, you don't need anything else. I'm sure, but find out what time now Alofia, what time now for your finger when you get out. All one man of one tato. Now, so Olela ora wala wina mafalo le suia asfitu le suile matatu ofisa ufa mole le feoni le suma dita. You know, we are blessed when we have our leaders from our conference here, and Asfitu is the leader. For many of you who don't know, he is the leader of our Sabbath school division, and also for us Samoan pastors. He's one of they call this guy one of the old school coaches. So I'm going to ask Pastor Asfitu if he can close us with a word of prayer just to bless our time together and also to bless the swing young Lene tua sopa na noa. Lene tai au tutoa ma le tai au mata mofi. Fōringa ia o le mata mofi o la mofi. E ui o mata loi mata i le mai ma le ona o mata tofoi. E ui le ipu o mata winu mia o le oti e whaingatai. Au tuatu ia mea umoro turai mai ai le tua o le na fola mai na te aveina I mato. O le tua e tui mataniolo lo mato maru a papa. O le tua e turai mai teimi o whawhita uli pe a iai whisiri te tele I o mato o langa I le mawhai na talina.
O le atua e mawhai o na ofi I to tonu ai o fina ngalo maloto. E whaatoa ina le le vesi, ma le matangi, ma le awha. E whawhile muina o mātou mawhau mo mātou langona. Pea luta le ngā te whale o la mātou wholau. Father God, we are here this morning. And what a wonderful thing to know and to be certain that we have a God who can take us one step at a time. As we enter into the struggles and the tribulations and the challenges of life, we want to thank you, Lord, for we can focus on you. We want to thank you, Lord, because our fears are dispersed because you are here with us. We want to thank you, Father, because our lives can be secure in the hands of the one who can take us from here to eternity. And Lord, we are standing right here in the front with your servant, Mapasua and his children. He has grandchildren and great-grandchildren. He has a family, the networking of the church. Father, we are here today with the certainty that death cannot define who we are. That death does not have the final say in our lives. Because we have a God, we have a Savior, we have a Jesus who died. And on the cross, he declared victory, that it is finished. Our lives now are in your hands. Take this family now, Father. Bless them, anoint them, take them with you, walk with them each step of the way, the emptiness that they have. Father, we pray for your Spirit. We pray for your power, that you will continue to sustain. We pray, Father, that you will be with us today as we go through the process of the final resting of our mother and dear sister and your daughter. Be with us now. Thank you for your presence. Whaftaile tua I lo latanata mai. Whaftaile whamaoni mawhorwhona. Ia ia te oere li inga e whamavau lava a whapea mai o tangata. Malo me fastai on sai tata fiu mai mai ni tata sanina. Me tau na toi famina na toi sanina tata na kulia toi. The fire there in the forest Lawn Memorial Park, Camden Valley Way, Leppington. Now that the faith that toi sanina on tata tina fa mo mo me to win tata tai. Tona afas fu Tassi, Tassi, so on the Forest Lawn Memorial Park, Camden Valley Way, Leppington, New South Wales, if I email that it's 94. Now if I want to be up and I look at to some it's later help. I'm going to come back to some so I meant to kind of see what
Holding it down every single day. Tina e te fa fetai. Molo alofia ma fai ona suya. Every day you hide away, still you smile and make a way. I see you working day and night. Famalo sick pay, you stand and fight. Even when the road gets cold, you give your warmth, you give your soul. You're my shelter through the storm. In your arms is where I'm home. Tina lele, wasilio.
happy home. Happy Mother's Day, we celebrate you for everything you've done and still do. Hele lava upu e fahama talai. Le lolo tolo alofa. Even when the world turns away, you stayed strong, you chose to stay. You're the hero in my story. All the love and all the glory. You're more precious than anything I know. Through every storm and every season, your love is all that helped me grow. This song is for you. To every mother standing strong. From the struggle to the blessing, you've been winning all along. Tina, we love you forever. From your arms I took my first breath. You gave me strength when I had none left. Your prayers lit the path when nights were long. Tina, you were my very first song. You carried burdens I'll never know, but never once did you let it show. In your arms I always found my peace, a place where all my fears would cease. Tina, Alofia, Alofia, it never fades. Fa'afeta, ime ume you gave. There's no love stronger, no heart that's purer. Tina, you're my forever hero. You taught me faith and how to pray, to love, to serve, to never stray. Your voice like rain would calm my fears. Still hear it echo after all these years. When I was lost, you stayed the same, held me up through all the pain. And even now I see your face in every blessing, every grace, in every grace. Tonight, it never fades. Fa'afeta, you gave. There's no love stronger, no heart that's purer. Tonight you're my forever hero. No gift, no word could ever repay all your tears, all the prayers you prayed. But I will honor you every day. Oh, you are my foundation. Tina, the strength behind the life I have. Alofia, I'll carry your heart in all I do. Tina, more.
tasile nei olanga a ole nei ua vala au ina oe o valota ua leo leo mamoe busue fo ia tumaletangi mana tua ainga olo faatali ua vala awina ne oele tupu ile langi ola upenina o oela upele tasi
Toeolesasa Tano no fo fa'atasile nei olanga aole nei uavala auina oe e o valota uale ole umamoe ia tumaletangi mana tua ainga olo fa'atali uavala awina ne oele tupu ile langi ola upenina o oela upeletasi Maoni fa'atinga ina pua ngase iyo o ile oti no fo itunga mau o tatou tino e oli fetau ile langi olo o ia ilo tanu umoni Tumaletangi mana tua ainga olo fa'atali uavala awina ne oele tupu ile langi ola upenina o oela upeletasi
Maria. Hey, Maria. Oh, there you are. Thank you, Pastor. Well, let's see. Hello. Hi. Ia mawhawhai tua.
unga o te o sa lo e to af so male ma Yesu pe ato lo mai pe asi pe langa so le vasa sautai wali e lau fo la ia tafa ma le la as Yesu soia Our gracious and Heavenly Father, as we are here to lay rest our dear mother to this resting place, Father, we have the hope that one day, as the song says, that we will see you in the clouds. Every one of us. Woman na tātou whaalongo i le whiau. Tai au. Wo mai taimi o le a tātou tuina I fo le tino o le tātou tina pele ia toe. It is here where she will rest. It is here where she will wait for that day when her Jesus will come again. And it is here that she will also be blessed. Come to visit her on a daily basis. Need to be said. No more songs need to be said, sung. Time to put mum to rest. O nea toi tūma le ola. O le whātu tūma iati au. E ui lava inoti. Ai ola lava ia. Jesus said in the life, the one in me will live even though they die. Au ats fefe. O au mua mua ma le muli.
O le ola nei lava. Sa uoti. Fa uta foi. O te ola fa vau lava. O ia te au foi ki o te oli. Ma le oti. Do not be afraid. I am the first and the last. I am the living one. I was dead and now look. I am alive forever and ever. And I hold the keys of death and Hades. Ie tusi. Amu e oti. O e oti o e ri. E amata nei ona po. O leo whetalai mai ei le nganga. Ino o lo ia latu ngā luenga tinga. O latu ngā luenga foi. E muli muli ata I latu. Blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, there's a spirit. They will rest from their labor, for their deeds will follow them. E tusa ma le alofa muti muti vale. Ma le sira fia o le tua. Ia whatanga inai. Ma o wha malo lo ele tina. Ia toe le sasa Alofia. Tātou titu I nei whai foi, lona tino. Ile ele ele. O le mea na fofo I nai, o ia. Do we just have some, is this some dirt somewhere? Is this some dirt? Is this some dirt somewhere, bro? Just some dirt? Just grab some dirt. Right. That's right, I'll take one of these. Okay. Oh, can you just take your hat off? Your hat. Your hat. Yeah. Yeah. Thanks, bro. Ole ele ele. Ile ele ele. Ole lefu lefu. Ile lefu lefu. Ole efu efu. Ile efu efu. Earth to earth. Ashes to ashes. And dust to dust. O le nei foi tunga mau. O nā se mapusanga whaatali ai. E pei o le tātou wha moe moe. Le tae ao o le toi tū. Pe a whio mai lo tātou whaola. Male mamaru. O na sui ai le nei tino I uvale. I fōlinga I lona tino mātingo fie. O te loto I ne Ile mta upu I ewa mamoe. Ine nei au tau whaanoa noa. A waia li lava male alanga. Male leo o le ngā angeru sili. Male pū o le etua. E mumo foi o na toi. O e woti. O ia ke riso o na whafua sei lea. O na ave ina e o I tātou. O e ola mat. Whaatasi mai lātou. Iau ina ia I le vani monimo. O na lato whaatasi pēr lava lea. Ma lea li. O le nei. Ia outou whe mawhana whanai. I nei upu. Amen. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed. You are asleep in death. So that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. Come down from heaven with a loud command, the voice of the archangel and with the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. Amen. Ua moe nei le tina o Toeolesasa. I le malolonga e le toi maui pupunga. Le malolonga I a au o le tua le tama. E whaatali le whaola
ma le manuia i le langi i runga. Moe nei oe, le tātou tina pelo o toe, moe o le tua soifua, moe marfire mu, e whaatali lau whaola o Yesu, moe, moe fire mu. Wala wina man whaalo alo lau sunga le, kai whaau matua sunga ia, sumai mo tātou tana whai. O mātou lau tūrungo le nei ma le nei whanua. Le tua au e si la fia mea uma. Na si la fia le so mai lona a matanga. Wā o le whaupunga ma le whautalanga lau fiong. Le tuso Jeremia e whapea o lau fio na e totofi o mātou waso mo mātou taimi. Au le soifo Fata oto le soifuanga o le tangata I lau fuafuanga. Na si la fia mai le nei aso le tua. O mātou o mai fatasi ai. E mātou te whamawai atu mo le taimi muli muli. Kilo mātou tina le whale tua na e fua. Yes. Le tina o le whanau. Ai o se wo, o se tua whawhine, o se awhawhine o la. Ua mapu o ia le tua ma ua tā la o whatau. Ua tā titia fo ile li ie a upenga o le taua. A wā le tua ua tā pena lau au fine malolo e whaatali lau. Le tua e ia vea le nei whanua. O se tasi o whanua e leo aso e malepe ai le tu mai lou tangata ina ua whalongo e leu ma whalongo atu ai le li ia iau whaamanuianga. Le au au nalele ia ma le whaamaoni. Ulu whale mai le fia fia. Nice. Father God, we stand here this morning. We are broken and shattered. The uncertainty of tomorrow, we want to thank you because you are here with us. And may we hear you speak still and know that I am God. Yes. Because you're the one who planned our days and numbers our lives. You're the one, Lord, who knows the future from the end. And we pray, Father, as we lay to rest your daughter, Toy, may she rest in your arms, Jesus. May she rest with the certainty that one day very soon, she will hear the loud voice of the archangel. She will hear the call of God. Come out, come forth. And she will rise with the promise from your word, from your lips. Well, enter ye the kingdom prepared for you from the foundations of the earth. Amen. While we await you, we bring to you the father, the children, and the grandchildren. Oh, Father, we pray for this family. We pray for the extended family. We pray for everyone, please, that you keep, that you give us a glimpse of that day, that when you come, what a great reunion day. We're looking forward to that day. May that day come soon is our prayer. Father God, keep us now. Ia ina manui o la fio le nei masitanga. Ia iai le saunga le mu ma le file mu o la fio e whaavavai. Ia taina I mata fatasi mai o lo nganga pa ia. Whaoli oli ina I mato le whaolatanga e ala ia ke riso Yesu lo mato a ni ma lo mato whaola. Whaafetele Yesu. Amen. Filoanga filoanga anga sae ufi mai o te no fofile Fata si mai Yesu
Anga sae ufi mai. Amen. Ladies and gentlemen, friends and families and loved ones, we invite you back to the six-pack hall. There we will have some refreshments. Yeah, I love them, all right. Amen. Te leo aso o fai pe
Fia moa so avanoa ie ola. E fa fa fa
say